Leyla, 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 Leyla. İbrahim oğlum. İbrahim, barali oğlum. Maşinalar bilen oynaydır. Biz Adeli kızım bilen babağız qaytığına şey hazırladık. Yara bakayım, yara. Adeli kızım, okşasız durup bulavul, ekmeksiz durup bulmuyor. Ekmek buluşkalar kuhnadan çıkıp koyarlı balakayım. Yana şunda otura ekmek buluşkalar pişirgen edik biz. Yara bebeğim. Yara, hazır alıp gelin. Kızım, oş su var ide bereket de bula. Yırağa biyin, təqzimə biyin eytəydi mərhumkay. Oş su isi kilip durğan yer, boy yurt bula oldu. Bugün bizde böyle işler pişirgeç, temli işler kilip durayım. Min qaytdım, jilegim. Qonaqlarım bilen birgeleşip qaytdım. Maşinam biraz yüdetti, şuna da bek uzaktırdım. Elde fiksikler kilip çıktı, onlar yerden bittiler. Sünke Peppa da, George da bizim bilen. Oo Nuriye diyem, babam seni şuna jilegim dipti ne yurttayken. Şunday terbiyeli o benim yürekkayım. Rahmet indi nolik simple. Kirek şirde kilip çıgasız. Tezirek yerden kursetesiz. Maşinanın turmuş kavatkalarını almaktırdık. Eşi bir kup bulmadı. Mene sizle de görüntüp girdik. Ha değilini de sorundan idik. Babakay, evkay. Biz hep şaksız bir yerden bitirgezir biz. Hay uskenlerim, hay bulduklarım. Kerimullah, bizde tağın bir konak var. İbrahim oğlum. Bunda bizden yangaşı hele babam koydu bit. Babakay! Ura! Babakay kaytkan! Ben seni sakını bittim bit! Babakay! Vay! Babakay kaytkan! Ura! Oğlum kilgen bit. İyi. Ya koy da Yusuf ablayın, Ayzel yapan. Onlar eli işin bayramlarında olaylardan konakta. Bunda nonik de var şimdi. Selam. Oy, Sveta Peppa. George, привет, selam. Ey de güzel, kadirli konaklarım, ey de güzel. Var kız da şey işerge, ey de kız, turga öttü kız. Ey de kız şey işerge otur kız, ey de İbrahim oğlum. Şimdi otur kız şimdi. Bir yakta kili kız. Yakınırak kili kız, ey de dur. Min biraz bugün pazarda almalar sattım. Bir yeler jeygan edik biteli. Kovalık elleni almayı, elle akşaları yok, elle inflasyon indi. Ne bula ol inflasyon babakay? Ne bula ol inflasyon? Akşa kağızları көп bolsa, akşaga tururluk tavar yok bula ol. Rusça aytkanda, деньги не обеспечиваются реальными товарами благодаря. Ne şolay Sünke Peppa. Akşanın kıymeti gideyken. Yemsiz kurmuş iken o inflasyon. Oy, bu söz çatı mine aşamay. Satıp alışılar romanı alıp bitirmegeç, balarını süt kaymakka alıştıraga turı geldi. Koy da eli şulandan alıp gireyim. Eydeli çulamdan sütünü alıp girelim. Nindi süt alıp kaytkan mı iken babakay? Kerimullah babağız nindi süt alıp kaytkan iken? Oy, bazarda indi o temli süt bula. Temli de faydalı da bula o. Vay, Xudayның rahmeti. Bir heybet bulgan. Oy. Eydeli bunda Kerimullah bir eli sütünü temlep qarıyıq. Bir eli bir. Sütünü tut mine bir. Eyde. Oy, Kerimullah babakay. Oy, süt temliyken bu süt. Eyde isip qarağız balalar. Eyde mine isip qarağız eli. Oy, minem de sağlam salatlarga. Her birigizge salabız, her birigizge. Vot.
Вот қалғанын bir yakka шыға қойып тұрам. Сұрағыз, вот Құдайның рәхмәті бик һәйбәт болған. Бергеніне шүкір. Маладес, Кәримулла бабағыз. Ой, маладес. Менә балақайларға сүт қаймақ болды табынға қоярға. Безнең кебекләргә әйбер алмаштыру вакыт-төяк кенә инде ул. Яна нефтне нәрсәгә генә алмаштырмайлар. Бетон дисеңме, төзелеш кирәк яраклары дисеңме? Вагоннарны машиналарга һәм башка нәрсәләргә дә алмаштыралар. Алыш биреш дөнья тулы. Минем әтли шуны бартыр дип әйтә. Бабакай, кем бастыра ул акчаны? Һәр өйдә диярлек принтер бар, шунда бастырсалар ни була? Акча кагазын балалар теләсә кемгә бастырырга һич тә ярамый. Сурәтен дә күчереп төшерергә ярамый. Андый акчага товар алырга да ярамый. Безнең законыбыз чыгарган акчаны гына кулланырга рөхсәт итә. Кем үзе o акча чыгарып утыра? Шуны фальшива монетчик дип әйтәләр, Аллам сакласын. Андыйларны төрмәгә утырталар. Әйе. Ул акчага бит хезмәт акчасы дип языла. Бабакай, әбекәй, долларга ни дип языла? Долларга, кызым, Федераль резервның банкноты дип языла. Ой, ни буласы ул? Бабакай, Федераль резерв. Үзаллы банклар группасы була ул, Федераль резерв. Алар Америкада акча чыгарырга хөкүмәттән монополия алганнар. Анда хөкүмәт үзе рөхсәт бирә инде. Кайсы банкка акча чыгарырга ярый? Ярар инде балалар, бу турда тагын сөйләшербез әле. Әйдәгез әле тамак ялга балык. Күп сүз китапка яхшы диләр. Шәй яны гаиләнең җаны була ул. Bir zaman акчаларыбыз да Алла бирсә җитә башлар әле. Өметебез üzülмәсә, ризыгыбыз да кәмемәс. Иң мөһиме балалар, барыбыз да тату булыйк. Тату аш, татлы була ул балалар. Рәхмәт, бик тәмле бәлешегез. Шәйеңә белән бик тәмле. Ой, тәмле. Телеңә итәрлек. Рәхмәт, шөкерләр. Шушы видео астында лайк қойыңыз һәм безнең каналга язылыгыз. Моның өчен астагы кызыл кнопкага басыгыз. Теләк комментарийларыгызны язып калдыра аласыз.